Ingan di Tama, om i Tanak, om i Spiritu Tobitua. Amin. I Tuhan miampai diozu. Miampai sunduvan nu. Balakatan ku i otinan di Markus mopunjil miampai do vaig tobitua i popoondom di kinopotsuan disido miaga i di noboos di Santi Paulus do savi-avi dotokou i nokopotsu do di Kristus Jesus nopo nga nokopotsu do i kinapatazon disido. Mantad kinopotsuan do i kinapatazon disido, nomohobong tokou do miampai disido do moi do miaga di Kristus tu pinotungaak do mantad poimpatai, mantad di kobontugan di Tama, ingkaa tokou nogi do mamamasi do i koposizon kawavagu. Tu nung nokopiso tokou nopo do miampai disido do nakaaga-aga do i kinapatazon disido, ingkaa nogi do kopiso tokou do miampai disido do miaga di kinotungaagan disido. Ontok di potsuon disido, minonoimo di Kristus i Markus mokujil. Ontok tadau poikitan di Kristus, abasanan no daa isido do miampai do kobontugan. Om kanou no do baino, ikon tokou sumuang tinan diti id panabazangan. I kopohogisan di vaig tobitua o popoondom tokou do maza di sakramentu do kopotsuan, nadadi tokou do tanak ngaavi do Kinoingan. I kapataakan di kapandan o popobu di tinan ngaavi dotokou do pomogunan, sabaagi do panabazangan tagagazo di Spiritu Tobitua. Kanou sumambayang. Oi Tama' do kosianan, doihoon nu poobitan za iti tobpinai za Markus, i kaansanan pointaandu om nokotontuan do sumovian miampai savi-avi napatai di Kristus, tumungang mai isido miampai disido do otong di tadau tohino. Manahak zikoi do koponongkotohuadan ngaavi' montok di balakat ngaavi' nabalakatan nu doid di Markus id diti koposizon. Tanda' ngaavi' i do kobosian nu doid dagai om do kopikouhang miampai di santi ngaavi' di Kristus. Oi Tuhan, tobinsianan kozo, baing ponong dagai om pokinongoho' do sambayang ngaavi' dagai. Iwango' i tatango tagazo do paradais doid di sumpu nu, om sakadazo zikoi no i tumindodi do mogisasasamod miampai di kotontuan do kotumbazaan. Gisom do savi-avi kopisomo' i Kristus, om miampai diau, om miampai di tobpinai za Markus montok sohihinaid. Pokionuon za iti maza' di Yesus Kristus Tuhan za. I Tuhan miampai diozu. I Kinoingan Tavakas mambalakat no daa diozu, i Tama, om i Tanak, om i Spiritu Tobitua. Amin. Nopo om insan tokou id pibabasan, kanou no ovito tokou i tobpinai Markus dotokou kumaa di pisonon koondongon disido. Tobpinai ko ngaavi', do monongkotopod do au kikina do kumaa savi-avi tobpinai montok no ngaavi' sokodung diozu doid sambayang, koginavaan, pason di koinsasamod, kousinan om tumos do kalaja' ngaavi' diozu. Om abalakatan ko no do ngaavi' do Kinoingan maza' do koimaan ngaavi' diozu dii. Kaamai i hozou do opiohou-ohou dotokou. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini adalah untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan hidup yang Tuhan beri, karena hidup ini hanyalah sementara. Kotohuadan kumaa di Kinoingan di timpu-timpu di pinataak kumaa dagai miampai di mohoing dagai diti. Om kotohuadan nogi di sontob nokoompit doid koposizon di mohoing sikou do dau sondii. Keluarga kami mengambil kesempatan ini untuk berterima kasih kepada semua yang pernah menceriakan hidup bapa kami. Oleh itu, mari kita teruskan hidup cinta kasih buat sesama kita.